Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Nang joto bo Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tini video ang ma snammo khe bo sei. Nokha salnoi saltham skang wo khe Kanchanpur sub division no tini yo para juda boiboi nching yo tini yo Tripura wo resettlement khe mo nching yo ha nouh zai khe thir khe ri ba panda wo ration card bodei ma rao no pho Antodoi khe ri nai hingmo khe ri ya. Akhe brao ni maithama installment 2 years ni abo pho baha khe 10 month, baha khe bo 15 month, abo dei khe ong ye tongmo ni ba panda wo deputation brang khelai ha. Abo khelaimo no tini bo thanng ye governor bai khe malai ye tini yo kautoi blai pho no rilai ye salai ha. Boro thanng ha, bromnang Bno Msa, akhe bini tangsong pal tre tre rao pho no bung bai pa thanng ye mai yag sing phai ou. Mami khe brang thing yo nangmo chuhmo rao tini krung pho kaham khe rikho ya ong ye tong ba panda wo Tripura sorkar bai, akhe governor bai khe malai ye kau rao ma salai ha, bo ni tui ye brang ni mai marma no thir khe khe nai ba panda wo. Rajaha ni Khupo channel bai kong tong di, tre buskang wo video kta mai sao nai ba panda wo.